Hi, nyob zoo os cov phooj ywg sawv daws. Kuj muaj neeg nug coob coob hais tias taub chlorophyll no yom, miso taub chlorophyll no haus li cas na yom. Ces kuv mam los qhia nej tias nws haus li cas. Tiag tiag mas yus kuj, yog yus muaj sij hawm na yom, ces yus kuj no tiam ib taub dej no yom, ces yus daus ib diav yom, yus daus ib diav. Yus daus ib diav li no xwb, cov diav zoo yam li diav haus kas fes los sis ntawd xwb yom. Ho leej twg tsis muaj sij hawm los thaum sawv ntxov nruab hnub sawv ntxov yus sawv los ces yus kuj daus ib diav rau hauv ib lub khob ces yus muab do do haus xwb. Ho yog tias yus muaj sij hawm ntawm ib hnub ntawd ces yus kuj coj mus chaw hauj lwm los sis coj mus ub mus no tau yom, ces yus kuj muab hliv rau hauv taub dej no na yom. Ces yus yuav tsum, taub dej mas yuav tsum lawv tias siv dej ntau npaum cas kuj siv npaum li yam kuv thaij no yom, vim tias yog tias yus cia dej puv dhau saum no na, ces thaum yus co na yom, ces nws tsis muaj qhov chaw rau nws ua, lawv hais cas, rau nws tau no tov sib tov na yom, ces nws tov nyuaj nyuaj. Ho yog tias koj ua no npaum no xwb ces tseg qhov no rau nws ua pa rau nws tov dej yom, ces koj mam koj thiaj tov los yooj yim na. Ces koj tov no xwb tiag, nws zoo no yom, koj haus ib yam ib diav no xwb ces koj yeej tov tau ib taub no yom, ces koj yeej haus li no yom. Ib hnub ib hnub ib hnub ib hnub nws haus thaij no kiag yus cov dej nab plaum los sis dej dawb tau tag nrho na. Koj haus tau nruab hnub hmo ntuj, haus tau tag nrho huv si ho, haus tag nrho ib tsev neeg los yeej tau, me tub me ntxhais, txiv neej poj niam li yeej haus tau tag nrho yom. Yog tias cov me ntxhais coj khaub ncaws na, ces mob mob plab thiab ua ntej yuav coj khaub ncaws mob mob plab ces yuav tsum tau haus cov no na, nws pab tau zoo tshaj plaws. Hais kiag tias thaum ub kuv yog ib tug no me ntxhais los sis ib tug hluas nkauj uas no coj khaub ncaws, ua ntej yuav coj khaub ncaws mas mob plab heev tshaj plaws na. Mob plab zaum tsis tau ho pw los tsis tau, tsis paub nyob na, ho mus ua hauj lwm los yus mob plab txog qab ne ua hauj lwm tsis tau na yom. Ces yuav tsum nrhiav tshuaj maum yas noj tas li, tab sis mas cov tshuaj maum yas ntawd yus noj ces nws yeej pab kom yus ntaug thiab ntag, tab sis nws tsis pawv na, thiab yus noj mus ntev ntev ces maum yas yeej hais tias tsis zoo yom. Tab sis mas thaum kuv los no sim kiag cov no ces nws pab rau kuv tias kuv tsis coj, yam kuv coj khaub ncaws zoo nkauj thiab yus tsis muaj khaub ncaws dawb tej ntawd thiab yam tias yus tsis mob plab na, ua ntej yus coj khaub ncaws tsis mob plab na. Ces cov no nws pab tau zoo heev na, ces nws kuj pab tau ntau ntau yam, tsis yog tias pab rau coj khaub ncaws dawb los sis khaub ncaws kom zoo nkauj xwb, tab sis mas nws pab ua kom no muaj oxygen rau hauv yus cov ntshav na yom, yus cov ntshav na, ua oxygen hauv yus cov ntshav ces ua rau no yus ib ce yam yus plhu li tshiab tshiab yom, plhu liab liab, yus tsis daj ntseg, yus tsis daj ntseg thiab no ua rau yus leej twg pheej mob taub hau ib sab na yom, pheej mob taub hau ib sab nkaus xwb es mob mob es tsis yam tias mob pheej noj tshuaj na, ces yuav tsum haus cov no pab na yom, thiab txiv neej tsis muaj zog los kuj haus cov no pab tau vim tias nws yog mus ntxiv ntshav na yom, ces pab rau txiv neej qhov tias txiv neej muaj zog tau thiab ho leej twg tes tej ntawd na yom, ua noj ua haus na, tes raug riam hlais los sis tej ntawd txham dej no voos tsis txawj zoo na, koj muab kiag nws cov hmoov hauv no na yom, ib qho na, coj los nphoo kiag ces tag kis ces qhov nqaij ntawd nws qhuav kiag yom, nws qhuav kiag na. Ces thiab yog tias leej twg yuav coj mus maj ntsej muag los tau na, yam tias koj cia li muab cov hmoov no coj mus tom dej ces coj los maj ntsej muag tha thoob plaws ces ib sim ces koj mam muab nws ntxuav tawm los tau. Ho kuv twb muaj cov maj ua ib lub ib lub ntawd yom, ces nej muab nws tom kiag hauv ib lub khob ces muab lub maj ntawd pov kiag hauv ces ib pliag ces muab nws do do kom nws ntsuab ces coj los maj kiag yus ntsej muag ua thiab daim na. Ces ib sim ces tos kom yog muaj sij hawm ces tos kom nws qhuav, yog tsis muaj ces cia li ntawm kom 5 txog 20 nas this muab nws laws tawm pab hiav quav hnav na. Ces yus maj nram cov nqaij no pab hiav quav hnav ntawm yus cov nqaij, ho yog yus haus mus ces nws pab rau hauv yus cov coj ntsha ces pab rau yus muaj hiav quav hnav los tej ntawd ces nws pab rau kom yus cov hiav thiab quav hnav los ntawm yus cov coj ntsha los sis coj ntsha tsis zoo na nws pab tau zoo yom. Ho yog leej twg muaj me nyuam lawm yug me ab lawm ib ce na yom, daj daj ntseg na, ces cov no nws pab tau zoo thiab. Leej twg muaj muaj hiav ntawm taub ntswg los sis tej no na yom pab tau thiab. Ho dab tsi ne, ib yam tias nws ntau ntau yam tab sis kuv nco tsis tshua tau na. Pab hiav quav hnav, pab rau yus cov coj ntsha yom, pab rau kev txhab tej no thiab, mob taub hau ib sab thiab hauv qhov qab qhov muag no. Yog leej twg pw lig lig es hauv qab qhov muag no dub dub na, ces haus cov no mus ces ntev ntev mus ces nws qhov qab qhov muag no qhov dub dub no pawv vim tias nws mus pab rau yus cov coj ntsha na yom, ces qhov no ces twb muaj leeg cov leeg kab ntshav nyob hauv no ntau ntau, ces nws pab rau hauv qhov no ces koj qhov muag dub dub, koj pw lig lig ntawd nws tsis muaj lawm. Ces tiag tiag mas nws ntau ntau, nws pab tau ntau ntau yam heev os. Nej yuav tsum no, leej twg muaj ntshav ces yuav tsum tau haus na, vim tias yog cov no mas nws pab rau ntshav hauv yus lub cev na. Ces txhua txhua leej uas muaj ntshav ces yuav tsum tau haus vim tias nws pab tau yus zoo thiab pab tau zoo heev na. Hais kiag tias yeej pab tau zoo heev, kuv yeej muab rau kuv niam thiab kuv txiv haus thiab kuv muab rau kuv tsev neeg haus, kuv haus, peb sawv daws yeej haus. Leej twg haus lawm ces yeej nyiam na, vim tias yog yus haus mus lawm ces yus ntev ntev mus ces yus tau tias poj niam mas nws pom qhov txawv txav zoo tshaj plaws yog qhov coj khaub ncaws na. Coj khaub ncaws ces yeej pom qhov txawv txav tias zaum thib ib mas txam tsis zoo nkauj heev vim tias thaum thib ib yus haus ces nws mus muab ntaus tawm, muab ntaus tawm ces yuav tsum los cov khib nyiab ntau los ntej. Ces lwm ob mus ces koj pom tias ub cas koj coj khaub ncaws koj tsis nco qab cas nws siv coj khaub ncaws lawm na yom, tsis muaj qhov mob plab os, tsis muaj qhov hais tias nws nyob nyob nws cia li ntws kiag los xwb na, ces nws los los ntshiab los zoo nkauj xwb na. Ces kuv xav kom nej sim na. Ok, ces leej twg tsis tau sim thiab li cas no los kuj sim, ho leej twg haus lawm los kuj zoo na. Ua tsaug ntau ntau uas nej pab txhawb nqa kuv thiab leej twg tsis tau sim los thov kom kav tsij sim na, vim tias kuv hais kiag tias nws pab tau zoo thiab kuv yeej haus lawm tiag tiag thiab. Kuv yeej muab rau tib neeg sawv daws sim sim thiab ntxhi yeej haus, sawv daws yeej haus yeej zoo heev na. Ces lawv kuj nug nug hais tias haus li cas ces kuv thiaj los hais no xwb ces cia li cas no los mam li sib nug thiab sib tham vim tias tam sim no ntuj los nag thiab xob nroo nroo ces ok li no na. Mam sib ntsib dua, ua tsaug ntau.